Number 1. Ô, nhôขึ้นอีกครับโยกขึ้นอีกโยกขึ้นอีกโอเคอุ้ยน้องเอ้ยตายคักๆบาดนี่นี่เต็มสปริงเลยมีแต่ไข่ส้มห่อนๆโธ่ไปบาดนี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาดิพี่น้องนี่สุดยอดเลยไข่เต็มเลยพี่น้องหลายอีหลีวดเอาแล้วเนี่ยมันเสร็จนี่เอานี่ไปอีกรักไปรอดจะไม่ได้สมบัติพี่น้องตามเลยนี่มาตัววุ้ยไว้รอดแน่นี่โบกไปน้องเลยรอดเลยเนี่ยนี่เลยนี่ไปน้องเลยวุ้ยเอาไปน้องเลยแดดดีตาตัวไปแค่มาแดงข้าวกบข้าวต้มNumber 2. Bands of Mormon crickets are on the move, but so too is the USDA's crack team of cricket catchers. These experts are out here trying to get up close and personal with one of the worst jobs for the faint of heart. They sneak up on you too, like they might crawl up your pant leg and you don't feel it until they get all the way up to your neck. Miles of highway and millions of acres in a half dozen states have been blanketed by thick bands of big black insects. Although they are known as crickets, these Number 3.